Salom ma banta haganupan. Tarima kasih hatahon hita hubani Tuhan, age pe ibagas situasi COVID-19, boi ilaksanahon hita partonggoan atap pe kebaktian seksi bapa i rumahta bei. Domu hujai ase persiapkon hita ma dirinta, pungkah hita ma kebaktianta. Pasirsir hita ma dirinta, laho mamuji pakon pasangapkon Tuhan in. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tenger ma uhurmu bani Jahowa, humbani gok ni uhurmu, ulang ma ho marpangunsandean bani pikiranmu sandiri. Bani haganup dalanmu ingat ma Ia, jadi Ia ma papintor dalanmu. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur na tarsulur, bani panorang on roh do hanami hu Bamu, martarima kasih mamuji ampa pasangapkon Ham. Ai ibotoh hanami, Ham do na mangojur uhurnami, mambahen boi hanami martumpu sadari on, laho mamuji ampa pasangapkon Ham. Ham do harohan ni haganup na porlu bennami. Ham do simada hanami, anjaha pitah hu Bamu do hanami marsombah. Ihaporluhon hanami do mangindahi harajaon ampa hapintoronMu. Halani ai sai maidop ma uhurMu bannami. Sai roh ma Ham manohu hanami bani partonggoan on. Urupi Ham ma hanami, ase talup hanami marparsaoran hu Bamu. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma hanami. Amen. Mandoding hita. Puji hita Tuhanta humbani buku Haleluya nomor 404 ayat 1. Ganup ari do in ronsi gahun hu taun, dobkonsi doding on tonggo sapat. Dodingkon hita. Ganup ari do in ronsi tahun hu taun, sihol do hudingkon goranMu. Ham Tuhan Naibata, sai hupuji do Ham, halani haganup layakMu. Ham arta na arga, poltik hu jolomin, humbani na hinan, Ham do tong Naibatangkin. Bona ni na dear, ronsi sadokahni, panondang na lihar, bai ganup na golap in. Paunduk hita dirinta, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, ipuji anjaha ipasangap hanami do goranMu bani panorang on. Na ija Tuhan, hanami bani borngin on mambahen partonggoan seksi bapa i kuriaMu i GKPS Simalingkar, marrumah-rumah secara live streaming. Bani panorang on pe Tuhan, ase Ham ma tongtong na mambere hasadaon ni uhur hubani hanami haganupan bapa, ase boi hanami Tuhan mandihuti partonggoan on ibagas malas ni uhur. O Tuhan, martonggo do ma hanami haganupan bani kuriaMu, atap ija pe Tuhan marianan, Ham ma Tuhan na mangkasomani haganupan. Ham ma Tuhan na marianan ibagas uhur pakon pingkirannami, ronsi na mambere hajorgiton ni angkula hubani hanami haganupan. Ase tongtong hanami Tuhan, boi mandalani goluh on ibagas malas ni uhur, age pe bani situasi panorang on Tuhan, virus corona na mewabah i negara nami on. O Tuhan, urupi pargogohi Ham ma hanami, laho manghadapi on haganupan. Porsaya do hanami Bapa, bahasa Ham do na manramotkon ronsi na mangkasomani, ase tongtong hanami Tuhan ibagas na semangat mandalani goluh ni ari-ari nami. O Tuhan, age bani pimpinan nami pe i kuria GKPS Simalingkar on, sai Ham ma tongtong na mampargogohi sidea. Ham ma Tuhan na mambere semangat, ase semangat sidea Tuhan mambobahon kuria-Mu on ibagas malas ni uhur. Sonai age ale Tuhan, bani pimpinan pusat nami pe ronsi tingkat distrik, sonai age tingkat resort, das hubani jemaat pe, ase tongtong bere Ham gogoh ronsi hasadaon ni uhur, laho patorsahon kuria-Mu on. Hansi pe Tuhan hanami lang boi beribadah i rumah-Mu na mapansing in, halani situasi bani panorang on. Tapi boi do hanami Tuhan marparsaoran hanami pakon Ham, marhitei na ibaen hanami partonggoan pe kebaktian minggu i rumah-rumah. Holong ma atei-Mu Tuhan, urupi pargogohi Ham ma tongon haganupan in, ase boi sidea Tuhan ibagas na semangat homa mandalankon tanggung jawab ronsi pangidangion i tongah-tongah ni kuria-Mu in. Tuhan, bani pemimpin negara nami on pe, baik tingkat pusat, sonai age Tuhan provinsi, kabupaten, kecamatan, das hubani desa-desa, ase Ham ma homa tongtong ale Tuhan na manramotkon sidea haganupan, na mambere hapistaron na humba-Mu, ase tongtong sidea Tuhan ibagas na semangat homa mamuduhon haganupan rakyat, ase tongtong rakyat pe Tuhan ibagas na semangat homa mandalani goluh ni ari-ari nami. Age pe situasi bani panorang on Tuhan na ihadapi hanami, maruntol do tongon hanami Tuhan halani situasi on, tapi porsaya do hanami Tuhan, bahasa Ham do na mangkasomani hanami haganupan bani na mandalani goluh ni ari-ari nami. O Tuhan, bere dosa nami Tuhan, parlobei ma sasap Ham dosa nami na banggal in, ase talup hanami Tuhan roh hu Bamu, marsombah anjaha mamuji goran-Mu hanami. Ibagas Jesus Kristus balosi Ham ma tonggo pangindoan nami. Amen. Paima itangar hita ambilan, puji hita Tuhanta humbani buku Haleluya nomor 334 ayat 1, Anggo sai holsoan Ham, anggo sai holsoan Ham bai goluh on, dodingkon hita. Anggo sai holsoan Ham bai goluh on, pala Ham mandole lang tuk gogohmu. Ingat pasu-pasu ni Tuhanta in, janah paruhurhon pambahenanni in. Ulang lupa bai layakni in, ganup ari sai bilangi in, sai bilangi pambahenanni in, in ma pasu-pasu ni Tuhanta in. Martonggo ma hita. Martarima kasih ulaki hanami Tuhan, ihatahon hanami Bamu halani das bani sadari on tongtong do iramoti Ham hanami humbani hagobiron na sedang melanda dunia on Tuhan, ai ma COVID-19. Porsaya do hanami, bani hagogohonmu do hanami marpangarapan. Sihol uhurnami Tuhan manangar hata-Mu, pasu-pasu hata-Mu, ase lambin marmulia Ham ibagas goluhnami. Ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus martonggo hanami. Amin. Ambilan hubanta bani sadari on, ipungkah hanami humbani 1 Samuel 1 ayat 11, 1 Samuel, maaf, 1 Samuel bindu 17 ayat 11. Hita buat sada ayat, holi rumah hita basa, bindu 17 das hubani bindu 18. Sonon ma ihatahon. Jadi dob ibogei si Saul pakon ganup halak Israel hata-hata ni halak Palistin ai, gabe gobir ma sidea anjaha mabiar tumang. Salinari, jadi dob ibogei si Saul pakon ganup halak Israel hata-hata ni halak Palistin ai, gabe gobir ma sidea anjaha mabiar tumang. Temanta bani borngin on ai ma monang mandompakkon hagobiron. Bapa, inang, goluhta on songon parporangan do. Hita botoh bani konteks na hita basa nangkan ai, terjadi peperangan antara halak Israel pakon halak Palistin. Saling berhadapan. Persoalan adalah sebuah peperangan. Sonari mungkin kita tidak mengalami peperangan secara jasmani, tetapi peperangan di dalam pikiran kita on lebih berbahaya. Karena apa? Ke mana pun kita pergi, perang itu selalu ada. Lain anggo misalnya perang secara jasmani, kita pergi ke satu tempat, tenang kita. Tapi kalau perang secara pikiran, ini yang membuat seseorang gobir. Jadi, maningon hita botoh do, ija hita sonari. Kita berada di dunia ini yang sedang berada di dalam peperangan. Perang ajaran, perang fisik, perang doktrin, perang dan lain sebagainya, perang dagang dan lain sebagainya. Jadi, maningon hita botoh do, ija do hita sonari marianan. Kita sekarang ini sedang di dunia yang berada di dalam peperangan. Ai do sebabni maningon hita botoh do strategi menghadapi dalam peperangan. Hita idah di dalam nats on, bangsa Israel dan bangsa Filistin ini sering berperang dan musuh bebuyutan. Ada satu yang sangat menggoncang orang Israel tingki ai. Sada Goliat menggentarkan semua tentara Israel. Ihatahon ibani ayat 6, ayat 7, ayat 8, tingginya lebih dari 2 meter. Dan tubuhnya itu dibungkus dengan besi dan lain sebagainya. Ketika dia muncul, bangsa Israel gobir ganupan. Hanya mendengarkan perkataan dan melihat sosok Goliat, gobir anjaha mabiar tumang sidea, sada halak menggoncangkan semua barisan segenap orang Israel. Di dalam kehidupan sonari, Bapa Inang, bahat do na manggoncang pikiranta, mambaen gobir hita, huja-huja, naha do naen, dong do virus ijon dan lain sebagainya. Anggo si Goliat, ini musuh yang kelihatan. Oh, boi hita botoh, i lobei. Yang lebih sangat mengerikan dan menakutkan itu adalah musuh yang tidak kelihatan. COVID-19 itu di mana-mana dia, kita curiga dan lain sebagainya. Dan inilah yang membuat orang ketakutan. Bahkan ada seorang menteri keuangan Jerman bunuh diri karena dia stres menghadapi COVID-19 ini. Tingki ai si Goliat muncul, ya, sosok yang menakutkan serta fisiknya dan suaranya menggentarkan. Persoalan ni, Bapa Inang, aha do na mambaen mereka ketakutan dan gobir? Persoalan pada saat itu, apa yang mereka lihat dan apa yang mereka dengar. Inilah yang sering membuat kita gobir dalam menjalani kehidupan ini. Seandainya kita buta, seandainya kita tidak bisa mendengar, lang gobir hita menghadapi persoalan hidup on. Halani hita idah di dalam televisi, mayat-mayat bergelimpangan karena COVID-19 dan lain sebagainya. Semua orang ketakutan. Kalau misalnya ada yang kasih makanan ke rumah, kita ketakutan. Nah, dong do virus ijon. Semua pulang dari belanja, mandi dan lain sebagainya, kita ketakutan. Dan ini berbahaya untuk kesehatan. Imun kita bisa turun. Jadi, di tingki ai muncul sada sosok. Dia sangat muda, bernama Daud. Dan pada saat itu, dia disuruh ke medan perang untuk membawa makanan. Na marporang ai segenap tentara Israel, mereka adalah seorang yang terlatih, mereka terlatih di dalam peperangan, tetapi gentar menghadapi Goliat. Muncul seorang Daud, dia seorang gembala. Ketika dia mendengarkan perkataan Goliat itu, dia biasa-biasa saja. Mungkin secara umur dia belasan tahun, tetapi mentalnya mental baja. Ya, sering do hita idah dakdanak kan sipanggaron, lang mabiar au nini kan. Ya, kita, naha do, dakdanak pe kurang. Jadi Daud pada saat itu, tingki mambogei hata ni si Daud, mase mabiar hanima nini. Dan kita melihat dalam situasi itu, dia adalah seorang gembala. Ayat 15. Dia melihat semua orang Israel ketakutan. Ongga do sada tingki, tingki au kuliah i Nommensen. Halani dong porang antara Fakultas Elektro pakon Teknik Mesin. Halani huidah ma dikejar itu ya oleh mahasiswa teknik mesin, semua mahasiswa elektro. Tanpa tanya, tanpa berpikir, ketika saya lihat mereka lari, saya juga ikut lari. Karena apa? Ketakutan. Tapi Daud pada saat itu, age pe idah bana lari ganupan, tenang dia. Seolah-olah tidak ada ketakutan di dalam dirinya. Lalu ketika melihat itu, isungkun bana, mase, aha na masa? Bahkan abangnya sendiri merendahkan dia. Ayat 26 sampai 38. Toal dassa ho nini. Kadang memang orang yang pemberani itu dianggap sombong. Toal dassa ho. Ija, di mana domba yang kau urus itu? Lalu saudara-saudara, tingki ibotoh halak Israel sonai, bahkan Raja Saul mengetahui itu di ayat 33. Saul ketika melihat dia, juga memandang Saul, "Aih, etek-etek dassa on," nini. Tetapi kita melihat, aha nini Daud, "Aku akan mengalahkan dia, dan aku akan menghadapi dia." Saudara-saudara, aha rahasia Daud berani menghadapi Goliat? Apakah ini sesuatu yang instan? Oh, ternyata di ayat yang ke-34 sampai 36 nini sonon. Dob ai nini si Daud ma dompak si Saul, "Somal do jabolonmu on marmahan biri-biri ni bapani, anggo roh singa barang gipul mambuat biri-biri humbani huhulanni ai, huayak ma ia anjaha hubokbok anjaha hupaluah ma biri-birini ai hun babahni, jadi anggo sihol jongjong ia mandorab ahu, hutangkap ma gumisni anjaha hubunuh ma ia." Aha do rahasia Daud bisa tenang menghadapi Goliat? Domma somal dia, ya, domma sudah terbiasa menghadapi masalah. Bapak Ibu yang terkasih di dalam Tuhan, mosi, tikus itu kalau dikasih racun, ada dua gendangnya, mati atau kebal. Orang yang sudah terbiasa mendengarkan suara perang, itu sudah tidak terganggu lagi tidurnya. Hita idah do sonari, halani domma 3 bulan on COVID-19, domma songon na biasa. Ma seperti yang biasa, aktivitas yang kita kerjakan. Lalu apa rahasia yang kedua? Dia meletakkan persoalan itu di samping Tuhan. Tingki idah halak Israel si Goliat, tingginya 2 meter. Mereka meletakkan Goliat di sampingnya. Kita botoh, orang-orang Israel itu hampir seperti orang Indonesia, ya. Sekitar 165 sentimeter. Kenapa mereka takut? Karena mereka meletakkan Goliat di samping mereka. Aha na masa? Ya, Goliat ini sangat tinggi sekali, kuat, dan lain sebagainya. Maka mereka ketakutan. Beda dengan Daud. Daud tidak meletakkan Goliat di sampingnya. Sebab Daud lebih kecil. Tapi Daud meletakkan Goliat di samping Tuhan. Bapak Inang, aha do kunci menghadapi persoalan? Yang pertama, nangkaning, somal menghadapi persoalan. Yang kedua, letakkan masalah itu di samping Tuhan. Lalu yang ketiga, dong do pemahaman ni si Daud di ayat yang ke-47. Ase ganup tumpuan on mananda na so pala marhitei podang barang tanja Jahowa pamonangkon, ai Jahowa do simada parporangan, anjaha odoskononni do hanima hubagas tanganan nami. Daud berkata, Tuhanlah yang mempunyai peperangan ini. Jadi konsep hita, maningon hita botoh do, Naibata na hita sombah ibagas Tuhan Yesus itu Tuhan yang hidup. Dialah yang berkuasa atas kerajaan, atas segala kuasa yang ada di bumi ini, atas segala sakit penyakit, termasuk COVID. Anggo hita basa di dalam kitab Kolose 2, itu dikatakan, Dia yang menciptakan yang kelihatan dan yang tak kelihatan. Termasuklah itu malaikat yang tidak kelihatan, termasuklah itu bakteri yang kelihatan, yang tidak kelihatan, dan lain sebagainya. On do maningon hita botoh. Menjalani hidup ini, kita harus memahami, Naibata do parsimada hagoluhanku, bukan corona yang membuat aku mati. Ya, dong do halak na hona corona sembuh, dong do halak na lang hona corona mate, dan lain sebagainya. Lalu yang berikutnya, Bapak Inang, 1 Samuel 17 ayat 45 sampai 46. Tingki iidah si Daud si Goliat, dia menghadapi Goliat. Dia berkata di ayat yang ke-46 itu. Ya, tahu nih, Jai. Ya, engkau datang mendatangi aku dengan tombak, tapi aku mendatangi engkau dengan Tuhan semesta alam. Bapak Inang, mari kita menghadapi persoalan yang di depan itu bersama Tuhan. Jangan seorang diri. Daud menghadapi Goliat bersama Tuhan. Persoalan tidak pernah ada di belakang. Persoalan selalu ada di depan. Kalau persoalan sudah selesai, berarti dia sudah di belakang. Akan ada banyak persoalan di depan. Tetapi Daud menghadapi persoalan-persoalan itu. Akan banyak. Selesai corona, akan ada masalah yang lain lagi di depan. Dan lain, dan lain, dan lain. Kapan persoalan itu tidak ada lagi? Ketika kita sudah berada di dalam kerajaan sorga. Anggo i dunia on, bahat dope persoalan, bahat pertentangan yang akan kita alami. Bapak Inang, aha do kesimpulanta secara khusus, Bapak, kita sebagai pemimpin menghadapi kekhawatiran hidup ini, bahat PHK, anak-anak sebentar lagi sekolah dan lain sebagainya. Yang pertama, letakkan persoalan itu di samping Tuhan. Ondoskon, Tuhan, aku letakkan persoalanku ini. Apakah itu masalah ekonomi, masalah penyakit dan lain sebagainya, baen i samping ni Tuhan. Ulang baen i samping ni ham. Stres holi. Yang kedua, pegang firman Tuhan di atas semua yang kita lihat dan dengar. Nangkan ai huhatahon i lobei, mase mabiar sidea, halani iidah sidea, itangar sidea, informasi yang masuk ke pikiran, inilah yang membuat orang ketakutan. Awal-awal corona, saya stres, 1 minggu saya tidak bisa tidur. Asam lambung naik. Ternyata bukan hanya saya, ada teman saya juga, dia pendeta, doktor teologia, dosen lagi. Saya tanya, "Pak, kamu stres?" Ketawa-ketawa kami. Tetapi saudara-saudara, apakah ini merupakan akhir? Tidak. Ada manajemen stres. Akhirnya sampai ke titik, Tuhanlah yang empunya hidupku ini. Jadi tingki ai stres, tapi ketika mengondoskon hubani Naibata, kita bisa hidup sampai sekarang. Jadi mari kita menghadapi monang mandompakkon hagobiron. Halani setiap persoalan itu, itu tidak ada apa-apanya dibanding Tuhan. Dan peganglah firman Tuhan daripada hoaks-hoaks, berita-berita, ya. Jadi sonari khusus nih menghadapi COVID-19 ini, ya, solusi waktu saya menghadapi stres saya adalah apa? Saya tahu protokol kesehatan dan lain sebagainya, sudah tidak usah terlalu banyak lagi dibaca setiap hari mati berapa dan lain sebagainya. Tetapi mari kita menjalani hidup dengan bersih dan apa yang dianjurkan oleh pemerintah, tapi na lebih penting, letakkan persoalan itu di samping Tuhan. Amin. Tuhan Yesus mamasu-masu. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, domma marlajar hanami humbani juak-juakmu Daud menghadapi persoalan, peperangan di dalam hidupnya. Dia meletakkan persoalan itu di samping Tuhan. Bukan seperti Raja Saul dan bangsa Israel. Mereka meletakkan persoalan itu di samping mereka. Mereka meletakkan Goliat di samping mereka. Kiranya kami belajar dari Daud yang meletakkan persoalan itu, Goliat itu, di samping Tuhan dan mendatangi dan menghadapi persoalan itu bersama Tuhan. Ai ma Naibata na isombah hanami ibagas Tuhan Jesus. Ai ma Naibata na manggoluh. Tarima kasih Tuhan. Pasu-pasu hatamu, anjaha hanami ganup na manangar, terkhusus seksi Bapa. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Sai andohar hata Naibatanta boi marhorja ibagas dirinta haganup Bapa kuria GKPS Malingkar. Sonari mandoding use hita humbani buku Haleluya nomor 340, irik Patumpu Galangan ayat 1. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Dodingkon hita. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pasangaponku sadokah bai goluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma bani Jesus Sipalua, huondoskon ma. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami na i nagori atas, tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu. Domma ijalo hanami hataMu na pinadas ni juak-juakMu. Pargogoi Ham ma hanami mandalankon in bani goluhnami siganup ari. Bani panorang on, iondoskon hanami ma dirinami pakon pasu-pasu na dob binereMu bannami, na gabe galangan hatarimakasihonnami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho pabolagkon harajaonMu pakon pararatkon hataMu i dunia on, na gabe hasangaponMu, ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita haganupan. Amen. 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 Salom ma hubanta haganupan. Salom. Salom. Tarpuji ma Tuhan bani borngin on, halani bani borngin on domma ibaen hita partonggoan seksi Bapa GKPS Simalingkar. Hanami humbani pengurus mangkatahon terima kasih na domma mandihuti bani borngin on partonggoanta. Sai andohar ma hita haganup Bapa GKPS Simalingkar, ipasu-pasu Tuhan, sonai ge kesehatanta, sonai ge pansarianta. Sai tarpuji ma Tuhan untuk partonggoan bulan berikutni roh do holi tugah-tugahnami humbani pengurus melalui WA. Sonai ma tugah-tugah nami humbani Seksi Bapa, tarpuji ma Tuhan. Salom. Salom.